Dari desa untuk dunia. Ini dia berita paling serius dengan realita misterius. Pagi ini warga desa dikejutkan dengan suara yang aneh-aneh yang muncul dari pertengahan sawah. Beberapa orang menduga itu hanyalah suara angin. Ada juga yang yakin itu adalah komunikasi rahasia antara padi dan tanah. Tim investigasi kami mencoba mendekat, tapi suara itu langsung menghilang. Apakah ini hanya kebetulan atau ada makhluk yang tak kasat mata yang sedang berdiskusi tentang panen tahun ini? Saya jurnalis desa melaporkan dari pedesaan yang penuh misteri, dan sampai jumpa di berita absurd berikutnya. Salam.